الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «وإن من فضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه». Нужер къоязул бищун хирияб къо бугила рузман къо, гьеб къоялъ жинде битӀулеб салават, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца цӀикӀкӀинабейила, «فإن صلاتكم معروضة علي», нужеца битӀулеб салават жинде гьеб щвезабулила. Ай Аллагьас хасал малаикзаби рукӀунел руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасе салават битӀулеб: «اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد من افتتحت به وجود الخلائق طرا، وختمت به عقد النبوة الغرا، وجعلته أعلى النبيين فضلا وأعظمهم أجرا». Аллагьас гьедин кӀодо гьавун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб нилъер РабигӀул аввал моцӀ ахирлъулеб бугелъул, элъ гьаб къоги хирияб рузман къо бугелъул, Аллагьас нилъер гьанир ругегӀан мехги гьеб хирияв аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀулелъун батаги, я Аллагь. ХӀакълъунго инсанас гьабулила алжаналъул гӀамал, гьевги жужахӀалъул агьлу вукӀаго, гьединго жужахӀалъул гӀамалалдаги вукӀунила чи, гьесул ахир алжаналъул агьлулъун букӀунеб. Ахиралде абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنما الأعمال بخواتيمها». ГӀамалазул ахир хал гьабунги гьабулила къисматха Аллагьас. Ахир хал гьабун букӀунила гӀамалазе кьолеб кири Аллагьасул. Аллагьас нилъер ахирисеб каламги, гьаб моцӀалъул ахирисеб нилъер гӀибадатги Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀулелъун батаги, я Аллагь. Аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам: «أخوف ما أخاف على أمتي أن يكثر لهم المال». Жив бищун жиндир умматалда хӀинкъулила гьезие боцӀи цӀикӀкӀиналда. Гьеб цӀикӀкӀани щибха букӀунеб? «فيتحاسدون ويقتتلون», цинги гьез цоцазда гьоркьоб хӀасадги гьабун, цоцалъ ккун чӀвай-хъвей ккеялда хӀинкъулила жив жиндир умматалда. Ай гьелдасан бичӀчӀулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀинкъи нилъеда букӀин, нилъер боцӀи цӀикӀкӀиналдалъун нилъеца цоцаде хӀасад гьаби. Абулеб буго гӀарифуназул, авлияазул цояс доб заманаялъул ханасе васият гьабун, гъосие вагӀза-насихӀат гьабулеб бакӀалда гьоркьоб: «Дуда лъайила, мун вукӀунгейила чӀухӀаравлъун, чӀухӀиялъила шайтӀан гьалаг гьабураб. Алжаналдаса къватӀибеги, ай бачахараб Аллагьас аскӀоса малаикзабазул даражалдаса бачаханила. Гьединго мун хъантӀаравлъунги вукӀунгейила, хъантӀиялъила Адам, гӀалайгьиссалам, жинди жив гьукъараб тӀагӀам доб пихъалъулги кванан, ай алжаналдаса къватӀиве дуниялалде рещтӀинавурав. Гьединго мун хӀасад гьабулевлъунги вукӀунгейила, дуда ракӀалде щвайила, кӀиго вацазул, Адамилги, Адамил кӀиго васха, кӀиго вац дов Гьабилги Къабилги, Къабилица Гьабил чӀванила хӀасадалъ». ХӀисаб гьабе, гъолдасан бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб инсанасул гьаб дуниялалда ккараб мунагьалъул, гъоб чӀваялъе ккараб мунагь, гьеб кколеб хӀасадалдасан жиб бижараб мунагь. Гьелъ абулебищха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن أخوف ما أخاف على أمتي أن يكثر فيهم المال», гьезулъ боцӀи цӀикӀкӀин, «فيتحاسدون ويقتتلون», цинги гьез хӀасадги гьабун цоцалъ, цоцаца чӀваялда жив цӀакъ хӀинкъулила жиндир умматалда жаниб гьединаб унти баккиялсан. Жеги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «كاد الفقر أن يكون كفرا». Нилъеца жакъаса бицине бугеб насихӀат буго, диналъул вацал, хӀасадалда хурхараб цо кӀиго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис. Мискинлъи чиясде тӀаде бачӀараб мискинлъи гӀагарлъанила букӀине куфрулъун. Ай, гьедигӀанасебги куфруялде вачинегӀанасебги захӀмалъи, табхӀал инсанасе тӀаде бачӀунеб жо кколеб буго чиясул мискинлъи, квачакълъи. وكاد الحسد أن يكون يغلب القدر. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀасад гьабулеб, нилъеца гьабулеб жахӀда, гьебги гӀагарлъанила букӀине жиб бергьунеблъун Аллагьасул къадаралда, Аллагьасул къадаралдаса бергьин гӀагарлъанила гьеб. Щибха кколеб, диналъул вацал, хӀасад? Къокъ абуни, хӀасад буго Аллагьас жиндие кьураб нигӀмат, диналъул вацасе кьураб нигӀмат, бокьарав чиясе кьураб нигӀмат, жиб лъикӀаб нигӀмат тӀаса ине бокьи. Гъолдехун нилъер гьанже гъибтӀатинаниги буго цо жиги шаргӀалъ жаниб, цо жи урхъиха, лъикӀаб жоялде урхъилищха бегьиларин абун бачӀине бегьула суал. Ай хӀасад ккола доб бугеб нигӀмат тӀаса ине бокьи, завалу нигӀма, нигӀмат тӀаса ине бокьи, гъибтӀат ккола. Аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб гъибтӀат урхъи букӀуналла кӀиго жоялъулъ гурони, цо чиясе боцӀи кьун бугони Аллагьас, Аллагьас гьевги виччан тун вугони гьеб бищун лъикӀабщинаб рахъалде Аллагьасул хӀакъазда хвезабизе, дун мун урхъанила, анищан диеги додинаб боцӀи дицаги досго гӀадин лъикӀалъе буссинабилан. Гьеле гьеб бугила урхъиялъул, белой завистин абурищ гӀурус мацӀалъ. Гьадинго гӀелму кьун бугони цо чиясе Аллагьас, мун гьелъухъ урхъанани диеги анищ гьебго гӀелму, гьес гӀадин гӀадамазда гьоркьоб хӀукму шаргӀиябги къотӀизе, гӀадамазеги малъизейин абун. Гьеб бугила урхъи. Гьанже гьелъул гӀаксияб рахъ кколеб буго чиясул, гьеб урхъи гуреб, гьеб урхъигун хъантӀингун жаниб цадахъ дов чиясе щвараб нигӀмат тӀаса ине бокьи. اللهم لا تشمت بي عدوي, БетӀергьан Аллагьила, дие зарал ккун дир тушман вохизе тогейина гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа. Ай, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تظهر الشماتة لأخيك», дуцайила дуда жаниб бугеб ццим. Ай, нигӀмат тӀаса ине бокьарабха, гъоси квешлъи бокьи, злородство тави. Гьеб дурго диналъул вацасехун бугеб, гьеб жо загьир гьабугейила. Ай, гъосие заралги ккун, цо балагьги щун, гъолдалъун мун вохи, дуца загьир гьабугейила. Щай? فيعافيه الله, Аллагьас гъовги гъолдасан хвасар гьавун, гъолдаса цӀунун, فيبتليك, мунги балагьалъукье ккезавун хадув вукӀине. Сабаб, диналъул вацал, гьаб буго нилъер гъоб аби букӀунарищха, бади бихьулин абула гъоб. Чияр бихьараб бади бихьулина, чияр рокьукъо бихьараб бади бихьулин абула, чияй цо зарал ккеялдаса нилъ роханани, Аллагьас нилъеде гьагъаб хӀал буссинабизе рес букӀунила. Гъолъ буго гъоб, диналъул вацал, хӀасад чияс гьаби буго жиндего тӀаде балагь цӀай. Гьеб балагьалда кӀудияб балагь буго жеги гъолъул, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀасадалъила يأكل الحسنات, гъолъ лъикӀлъаби ккунила, كما تأكل النار الحطب, цӀаялъ цӀул ккунеб гӀадин. Ай, бухӀулеб гӀадин. ЦӀаялъ цӀул кин бухӀулеб батани, гьедин нилъер гӀамал рухӀулеб жо бугила чиясул хӀасад. أعاذنا الله. Закария аварагас абулев, гӀалайгьиссалам, Аллагьас абулеб бугила: «الحاسد عدو لنعمتي». ХӀасад чи вугила дир нигӀматалде данде тушманлъи гьабулев чи. «متسخط لقضائي», дица къотӀараб хӀукмуялда ццин бахъарав чиги вугила гьев. «غير راض»-ги вугила гьев, разиявги гьечӀила гьев, «بقسمتي التي قسمت بين عبادي», дир лагъзадерида гьоркьоб щивасе бикьарабха къисмат. Цоясе берцинлъи кьун буго Аллагьас, цоясе гьунар кьун буго Аллагьас, цоясе боцӀи кьун буго, гӀелму кьун буго. ГӀемерал нигӀматаздалъун гьарза гьарун гьечӀищха нилъ Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь. Гьагъал нилъее щварал нигӀматал, лъимал гӀемерлъи батаниги, боцӀи гӀемерлъи батаниги, хӀакимлъи щвей батаниги, гьагъаб нигӀмат гъуси кьеялдалъун чиясда жаниб Аллагьас бикьараб жоялда жиндир ццин бахъарав, гъолда рази гьечӀев чи вугила гьев чи. Гьалдалъун бичӀчӀулев вуго хӀасад чи щив чи кколеяли. Ай, Аллагьасул нигӀматалъул тушманги вуго, Аллагьас гьабураб къаза-хӀукмуялда ццин бахъарав чи кколев вуго, Аллагьас бикьараб къисмат щивасе бихьизабураб щварабда разилъуларев чи кколев вуго хӀасадчи. Гьелдаса кӀудияб тушманлъи Аллагьгун данде рагъ бай чиясул щибха букӀине? Къокъго абунин, Аллагьасул доб къадарха. Аллагьас кьураб къадар хъвараб щивасе бихьизабуралда разилъунгутӀи. أعاذنا الله. РазилъунгутӀи гьечӀищха шайтӀаналъул, хӀисаб гьабе, абулеб буго шайтӀаналъул доб чӀухӀи бижиялъе, долъ доб Аллагьасе сужда гьабизе нахъ чӀваялъе ккараб, ай, Адамие суждаха, къулараб сужда гьабиялъе ккараб гӀилла бугила, долъул ХӀасад бижи. Гъов чи вихьараб мехалъго, адам вихьараб мехалъго. Гьагъаб хӀасадалсан бижун бачӀанила гъолъ гъоб чӀухӀиги, гъолъ гъоб инкар гьабунила, Аллагьас гъолда амру гьабидал, адам йикъулиян, гъоб къуличӀо чӀеялъе, инкар ккеялъе гӀилла гьеб кканила гъолъул. Хьулищха, диналъул вацал, кинабниги жоялда жани нилъер хӀасад бугони диналъул вацазехун. Ахир абун абизе цо къиса ГӀабдуллагь бну ГӀамр ибн ал-ГӀас. ГӀамр ибн ал-ГӀасин абулев чиясул вас ГӀабдуллагьги вугеб бакӀалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулев ву, нужеда тӀаде ваккизе вугила цо чи, жив алжаналъул агьлулъун вугев. ВачӀанила цо ансариязул чи, какие чурун вахъарав, чвахулаго мегежгун бугев. Гьагъав чиги цевеса ун хаду, гьав хаду-хаду вилълъунев гъосда щибде гьасул алжаналъул агьлуялъул гӀамал бугебали. Лъабго къоялъ эменгун бащун вугина гӀиллаги бачун досул дова рещтӀунаго. Ахир гьав къаси сардилъ как базе вахъани дов вахъунарев. Гьагъадинаб букӀине кколеб гӀадатияб бусурманчиясул гӀамал батанила, ас абулев жинда ракӀалде кканила хӀакъираблъунцин бихьанила досул гӀамал. Жиндо ккезе бахъанилаха хӀакъираблъун бихьун. Ахир абун абулев гъос, хадуб гьикъулев гьас гъосдеха. Эменгунги бащун гьечӀила жо, кинниги жинде бокьун бугила дур бугеб гӀамал, тӀокӀлъи гӀамалалъулъ щибда дуца гьабула. Гъос абулев гьечӀила, гьалаб дуда бихьулеб хӀал гурони жин тӀокӀаб жо гьечӀила. Хадув гъов нахъе вуссунаго, гъос абула тӀавусунги ахӀун, жинда лъалилаха, жив вукӀун гуронани, жинца лъидехуниги бусурбабазулдехун гукки, гъов гуккизе, гьединго гъосда жаниб жахӀда, хӀусуд, гьеб жиндилъ батичӀила жинда, жиндир букӀунарила гьеб. Гьебмехалъ абунила гъос, гьеб бугилаха мун гьеб даражалде щвезабур-, гьабураб жо, нижедаги жиб хӀал кӀолареб гьабизе. Хьуле, диналъул вацал, цохӀо гьабураб пишаялъ, цохӀо жаниб гьечӀеб пишаялъха, чиясда жаниб бугеб гьагъаб жанисеб унтиялъ, гьагъаб жанисеб унти букӀунеб аслияб нилъеца данде рагъ гьабунани алжан щвеялъе сабабги, аслияб гьагъаб унти букӀунеб нилъ жохӀалде ккеялъе сабабги, хӀатта тӀахьада жаниб батула хӀасад бугила чияс гьабулеб. Гьеб гӀамалалде бегьизабунеха, гъоб хӀасадалда рекъон гъоб хӀалтӀанани, чиясе заралалде тӀад хӀалтӀанани, гьагъадин жаниб гъоб бухъардизе танани, гьагъалъила ахир хвалда мекъса ккеялде вачунила инсан. Щай гъоб? Лъица бицана, къадаралда разилъунгутӀи, Аллагьасул хӀукмуялда разилъунгутӀи, Аллагьас кьуралда разилъунгутӀи бугӀунев гъуса жаниб. Тушманлъун вукӀунев гъов Аллагьасул нигӀматалъе. АгӀазаналлагь. كل العداوة قد ترجى إزالتها إلا عداوة من عاداك من حسد. ШафигӀияс абулеб гьадинал рагӀаби, кинабниги тушманлъи чияс гьабулеб гьеб тӀаса ине цӀакъ бигьаяб бугила. Рес бугеб бугила. Амма гьеб тушманлъи хутӀун, дудехун хӀасадалдалъун жиб гьабураб, жахӀдаялдалъун гьабураб. Чанги чи эркенго гӀумру гьабулего вукӀуна, аскӀов хьолбохъ мадугьалги вукӀуна нилъеде хӀасадалда. Нилъер тӀаде боцӀи бачӀанани, тӀаса ине бокьун жаниб ццин багъарун жинда жаниб. Жиндаго лъачӀого живго жинцав кваналев вукӀуна. АсмагӀи абулев чияс абулеб буго, бала, диналъул вацал, гӀумру халалъиялъе сабаблъун букӀунеб буго. 120 сон барав чи вихьанила жиндида гӀарабазул цо бакӀалда. Жинца гъосда гьикъанила гьаб 120 сон бараб гӀумруялда гьадинаб тирхакӀичи дуе кисайинан. Гъос абунила, تركت الحسد فبقي الجسد. Жинцайила хӀасад жибго танила, черхги гьадин хутӀанилаха жиндир. Валлагь, диналъул вацал, чияс хӀасад гьабичӀонани, чи жиндирго гӀумру тирхакӀичиялдаги халатаб кьунани Аллагьас гъодин хутӀизехъин инсанха. Ахираталъги хвезехъин гьечӀищха чиясул хӀасад гьабунани. Аллагьас нилъер ракӀал хӀасадалсан рикӀкӀад гьареги. Аллагьас нилъ гьаругеги, шайтӀаналъул хӀисаб гьабизеги гьабун хадуб, шайтӀан жиб къосиналъе, даимаб жохӀтӀалъиялъе сабаблъун ккараб гьеб хӀасад, хӀисаб гьабе, диналъул вацал, гъолъул жиги чуричӀеб мунагь. Нус аза-азар соналъа тӀаде бахъинабун гьабейин суждени абуниги гьабуарила гъолъ. Гъодинго бала адамил пишаялъухъ жинца гьабурабха. Аллагь тӀасалъугьун тана гъосул загьирияб гьабураб пиша сабаблъун, гъолъул батӀинияб жаниб бугеб унти сабаблъун жигиги гъолъие нагӀанаги буго, рахӀматалса бачахъиги буго, абадияб жужахӀги буго. Гьаб кӀиябголдасан нилъеда бичӀчӀулеб, диналъул вацал, чиясул жанисел унтаби, чияс рацӀцӀад гьаризе ккей. Гьеб рацӀцӀад гьабулеб сундалъун батананиги гӀелму, гьеб гӀелму бищун хирияб букӀинги. Гьеб гӀелмуялде Аллагьас нилъер ракӀал гьетӀизариги, гьеб гӀелму нилъее бокьизабиги. Загьирияб гӀелму бугӀицӀго нилъеца берцинаб хабар бицин, нилъеда нилъго цо заманалъ чӀухӀун рихьицин хӀатта. Гьеб батӀинияб гӀелму буго чияс кидаго жаниб тӀад хӀалтӀизе кколеб. жанисел унтаби рацӀцӀад гьаризе кколеб. Аллагьас гьебги нилъее насиб гьабун батайги, Аллагьас гьелда гӀамал гьабизеги нилъее киназда тавфикъ кьеги. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб дугӀа гьабулана кутакалъ: БетӀергьан Аллагь, нижер ракӀал иманалда, диналда чӀезаре, щуларе. Аллагьас нилъерги ракӀалги, гьединго чурхдулги диналда рекъон хьвадизе тӀамиги хай, Аллагь. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.